Lagip. Lagip. Di napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon tay drama ita ket naggapo kanipagayam tayo a Danilo. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, adda dagiti bambanag ano pa ulit-ulit amang mangagan ket makauma. Aging ga adumteng ti aldaw adandani dimon kayat adenggan. Isu akay kayat mun ti pumanaw tapno makaiwas wenno makaliklik ka. Ti ammok idi no awan ti dagulit ken no awan ti mangmangegak a reklamo ken no anya pay dita a makarengreng asao agbalin anatal na ti biag ko. Ngem nagbiddutak ta idi awanen ti mangmangegak kanayon ko akid dawan amang ngagak kumamanen dagijay a boses. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Umay kayo manganan, anak ko. Madamdama, mami. Ay na, kanayon matlakit din akasta ti sungbatyo. Madamdama. Umay kayon Madamdama nga raw, tataper aramidot, mami. Uray siyak, mami. Madamdama akton amangan. Sa anak pa'y amabisin. Maysa! Sige, no di kay payla umay, idepak ti internet. Dua! Anya matang. Wanan. Umayan, mami. Danica! Wan, umaya kon, mami. Agawaan niyo! Tane! Bumaawan ti makan! Numalpas kayo amangan, inawan nyo dagiti nanganan nyo. Iti kasta, nalinis ti lababo. Saan nga agkaiwara dagiti plato kan basbaso? Madamdaman ton, mami. Madamdama manan. Awan matlakit di sa bali nga isungbat mon. No saan madamdama. Isu asaan kayo ang makasursuro kadagiti trabaho dito'y balay. Tapuro kayo madamdama. Ni manong tunti aginaw. Dadapay aramidak a project ko, mami. Wan. Ngaminton madamdaman tong arudan. Agay aya makpay. Ay saan? Awan ti madamdama. Basta aginaw kayo, kalpasan ti panangan tayo. Mala, agawaan nyo ti mangan, tane, rabiin! Nasayaat mo, ta si Mangpet kan, Danilo. Apay, aday bagam? Naibusan ti grocery tayo. Saan lang aday ta? Katapusan manen, ngam awan pa'y pagbayad tayo iti renta dito'y dagos tayo. Agraman dagiti bills tayo iti silaw, danum, kan internet. Ala, bayam ta mga rami da kiti pamuspusan bakit? May sakamot. Apay mananaya, kasangsang putlaang da tao. Unget ka man nga ungetan. Kasano, kat kanayon matlakit din akas ti ibagbagam. Mga ramidak iti pamuspusan. Saan mat amabalin akas ta akanayon ti ibagbagam Danilo? Ay, unay kalakit din aya bakit? Bayam nga rod kunak ta mga rami da kiti pamuspusan. Di kagdanag ta siya akong ti makaam mo. Kasano kumaasi ka ti makaam mo, kat inton bigatan ti Maricel, mabalin ka di. Husto pa'y laing dayta. Amom ka di anabambanuga ka naggapoy ti trabaho, Kat siya? Apay ti kunam, sa anak ka di amabambanugmat dito'y balay? Danilo? Among ka di asyak amin ti agpampanunot no anya ti mailuto ang masida iti inaldaw? Saan lang aday ta? Mabambanugak pa'y amangas asikaso kadagiti anak ta. Kastamutan kadagiti babayadan a bills. Ay, alawanan, hustunan bakit? Ang mabalin siguro nga inton madamdaman tunday ta. Kas nakunak itayin, nabampanugak. Kaya't kunti agina na, Maricel. Daniel, bigbigat, ngamday tamanan cellphone mo ti dumdumugam. Agunay kan tane, aldawon. Intun kwan, maladaw kayo manan iti eskwelaan. Wan, mami. Wan ka nga wan, ngam awan mat dengdenggam. Laklakayan kan, ngam aging gaita, di mo pa'y amo nga iurnos ti uniform mo. Agawa amat ti mangan dita, Danica. Aldawan. Wan, mami. Nalpasa kun. Anya nalpasan? Katno di mon sapay mat kiniskisayan ti inapoy mo. Nabsuga kun, mami. Manulaangan a minutos, sumangputan ti school servisyo. Wan, mami. Malmalpasa kun. Ag sapatos aklaan.
Okay. Ayan tayo pang Huwebes ay uniform ko. Biro kam dita aparador, adala ang dita dayjay. Usaram nga minta matam saan aday tangiwat mo ti agbirbirok? Mami, awan medyas ko. Mabitla ang anak. Mami, di tumbler ko nga eh. Inkargam ka din itipag ko. Naikarga ko, agraman ti balon mo. Oh, ato yung ti medyas mo, Danica. Thank you, Mami. Mala, agawa am ti agsapatos, tanay. Aldawon. Anya, nakasagana kayo ka din? At ang samot ng school service yo. Itay pa yung agbusbusin na di tarwar. Daddy. Ala, hintay yung arudan anak ko. Tadikat matagtikan ti service yung agun oray. Bakit? Yung kami? Sige, lakay. Aganad kayo. Manong aldawon, manipod imbagak dagiti babayadan tayo. Ngam aging gaita, awan pa'y nadiskitar mo, Danilo. Di mat imbaga akon ang mga ramid akiti pamuspusan, bakit? Kat, aging gat kaano, Danilo? Inton ano kanto pa'y ang mga ramid iti pamuspusan. Urayon pa'y kadi ang ma-due dagiti babayadan tayo sa kanto aggunay. Ay na, Danilo aya. Siyak matlakit din akanayon ti agpampanunot iti pamuspusan. Ay, makauma! At dayta ka man ako na akon, bakit? Unget ka man nga ungetin. No kumangamin ta aggunay ka, di sa anak kumamat akastoy. No kumata... Hustan! Ha? Inaldaw mo't laki din nakastoy. No sumang puwetak, puro ka reklamo. Numaraing da tao, puro sermon. San ka di ang mabalin nga ore maminsan laeng kat tumal na kamot asumanao, ha? Danilo, ar-aramidak laang Di ka nagkalintagan. Sige, tarong orak pa lang. Kahit kutag may mesa. Ne, sa dino ti papanam, Danilo. Ore sa dino titan. Basta kahit ko tinauloy mo. Agawid akto ito nagkalmakan. Danilo! Agsubli ka ditoy! Danilo! Itay kapay apalpaliiwan, anak ko. Nakaad-adayo tinakaiturungan ti imatang mo. Adda ka di parikot mo. Awan mo't kit tinanang. Kahit wala ang tinauli mag-alugar. Isungay mayak ditoy. Nay, anya ti kayat mo asawan, Danilo? Kasano? Kat inaldaw mo't lakit din adyang iwat ni Maricel ti mangmangagan ni Jabalay. Tunggal agawid ak manipod iti trabaho. Pasiga problema ti isabsabat na kanyak. Inton bumangon na kitagsapa. Pasigmat a sermon. Anak, amangan met no nabanugla ang ti asawam. Talagang adda dagiti gundaway akasta dagiti ina. Ngamen, isuda ti mabatbati iti uneg ti balay a mangas asikaso kadagiti ubeng. Makan ken aminen a babayadan. Mabannog met ti panunot da, anak ko. Wen, adda akong di tananang. Ngam no mabampannog iti agmalam iti balay. Mabampannog akmat iti agmalam iti trabaho. Wen, amok day ta, anak ko. Angem saan aga po taagpada kayo ang mabambannog, katliklikan nyo matan ti tunggal maysa. Kasano? Kat nauma akong adumdungag iti panagngewingiwat na asawak nanang. Anak, amin abanag kat maala iti nasaya at apan nakisarita. Panagkunak kat nasaysaya at metlaeng no agsarita kayo iti nalapat. Saan akasta? Ano ada problema yaw kat ag-walk out ka? Ang nanang. Pangaasim, tadikan agkalintegan, Danilo. Nanang. Ala, tumakder ka ditan, tagawid kan. Ingka kasarita ni Maricel. Amangan met, no adda sa bali ang makagapo, iswakas jay ti asawam. Inton bigat akong nga gawid nanang. Di tuyak pa lang balay ho maturog kita. Anak, daytoy kumati kanayon alaglagipam. Ti problema kat saan arumbang atakasan wano liklikan. Ti problema kat nasken nalaang asangwan, ken pagsaritaan iti nasayaat, bayat ang mga aramid kayo mat iti pamuspusan tapno masolbar. Mala, bayan nyo nanang. Tapanunutag ana imbag ti may papanitim bagayo. Naimbag nga orasyon, Nana Carmela. Kastamat kan ka, Maricel Balasang ko.
Imayak, ta ang mga nuadamanan ipalabayo na. Kasapulak ngamin ti kwarta. Kinapudno na, idi namin sampay laang aldaw nga urayon ka balasang ko. Kasta aya nana. Wan. Ipalabak man dagiti bedsheet kan ulas mi. Tani, jakmatan kabailan ti aglaba iti ado. Nang rona pa ay dagiti dadakkel nga ulas. Nadagsan nga minukwa. Agsakit ti sikat ko. Sakit kastoy nga agpanatang ka nagpaparawak. Sige nana, siya kunti makaamo amang ilaba ka dagiti ulas kan bedsheet yo. Uwan man balasang ko. Sana bale, tanayunak ti itad ko at ang dan mo. Hello friend, nakaawag ka mat? Ada ka di manan ipaaramid mo kanyak? At dangarod ko ma, no saan ka abisi friend? Sa anak abisi, basta pagkwartaan, friend. Bili ba kun atalaga ken ka friend? Basta pagkwartaan ti saritaan, alisto ka. Aywan friend. Amumat kanyakon, alipin ng salapi. Matindi friend. Wen friend, matindi ang pangangailangan. Angam puwera angaw, ada ka di agpaiso ipaaramid mo? Adda friend, saan nga min asimrek jay may sa akadwak? Agpatulong ak kumaken kang aglinis iji transient. Kan agpatulong ak matlaangan nga aglaba. Saan abale? Tadamot washing machine. Kan di ka agdanag, tanayunak ti ikad ko atangdan mo, friend. Okay, friend, go! Basic la ang kanyak dagitaan niya. Ita ka din? When no awan aramidam, friend. Awan. Sige, tagrubwata kon, friend. Tani, sayang ti oras. Sige, orayan ka nga rodan dito, friend. Bye! Sige, friend. See you. Bye! Ay, do, nagsakit ti pagpagit. Bakit? Anya nga tanong ipankalaangan iti ospital. Manual dawan ti gurigur mo. Nagadun nga agas ti tinumar mo. Nung maging gaita, nabara ka matlagta. Ay, nasaanan lakay. Banog ko laang siguro da ito'y. Patsak nga aging bagak tumatlaang. Ala, mangan ka nga ron. Tapnod da pamigsam. Agnganga ka, tasubuan ka. Awan ganas ko amangan lakay. Uray basit laeng. Iti kasta. Adda karga ti tiyan mo. Sakbay nga agtumar ka iti agas. Alan, pilitam ti mangan bakat. Oh, atoy. Oh. Ah. Oh. Oh, atoy pa'y bakat. Huston lakay. Kasla agsubli ti kankanak. Mala, agtumar ka nga rudan iti agas mo. Iti kasta, aging pagkadagos. At iti tanong bakit? Agyaman ak lakay. Awan na nyaman na. Mala, iturog mo pa'y lang. Iti kasta, makain na ka. Asus, apa yan? Agsarwa ka man tan bakit? Mati at talaga tirik nak lakay. Malambinak ajak amo. Kan kasla agpipikal matanti bagbagay. Kasla maulawak paikit din. Ay sus, saanan anak sayati kasta marikrik lang bakit? Itaray ka na ang ni hospital. Kumusta ti asawak, doktor? Anya tinapasama ken ko ana? Na-stroke ti asawa yo, mister. Stroke? Le, kasano ana pasamak da ita, doktor? Iti case ti asawa yo. At dapimtok nga urat iti utag na. Isuan na danda ito'y iti mako na a bleeding wenno brain hemorrhage. Iso ti bakagapo, no apay ang nakarik na daytoy iti panagpipikal, panakaulaw, ken panagsarwa. Doktor, delikado ka di kasasaad ti asawa? No ita, makunak a critical ti kondisyon ti asawa yo, mister. Diyos ko, saan kayo abot-bot ngen? Ngam panagkunak. Tasay-sayat mo't lang no isagana yo ti bagiyo iti mabali na mapasama. Doktor, pangasi yo. Ispalin yo ta asawa.
Aramidin nyo amin akabalan nyo. Tapno agbyag ti asawag. Pangaasiyo, doktor. Sana. Sana pudno na ito'y. Maricel, bumangon ka dita. Pangasim, bumangon ka kunag. Bumangon ka tagawit na ni Jabalay. Sorry, bakit? Sorry. Sorry nung nagbalinag nga arsagid. Sorry. Okay lang. Nga original daw kin inoras na kasirsermonan. Uri ka na yun lang kaungungtan. Basta subli ka lang. Agsubli ka, Maricel! Asawag! Abay kasta kayo nagtatanggan ti ulo yo. Namin ano kayo nga ibabaon, ngam awan pulos dingdinggan nyo. Wait lang, Daddy. Kitkitaan nyo mat nga adar aramidak. Ngambaon kayo mat abaon. Daniel, 5 minutes, Daddy. Palpasik lang bito'y game 1. na, itay pa ilaang tayo 5 minutes, 5 minutes, Daniel. Ultimo pa nagluto, kan pa naglinis dito'y balay. Di yo pa'y maramid. Ay nalabas mo't daytan akina sa dutyo. Nita, aggunay kayo na Maysa! Anya matan, makauray kayo mat Daddy. Siyak lang arod aminan dito'y balay. Problema lang arod aminan. Nga mainay nayon kayo pa'y laang. Ay na, makaumat ka sa biyag. Apay manen aya, itay kapay aryaw-aryaw dita Danilo. Nakababain kadagiti ka aruba. Kasano? Kat nagtatangkan ti ulo da kita puyo. Anak, bannog mo laang dayta. Ken nalabit nga adu ti pampanunutem isu akasta ka. Ala, ing kaaginanan anak ko, tasyakon ti makaam mo ditoy. Daniel, Danica. Lola? Ala, aramiden nyo pa'y ti pangibabaunan ti amayo kada kayo. Sakbay nga ituloy yo, dagiti aramiden nyo, wan. Wan, Lola. Sorry, Maricel. Sorry. Tiamok ini. Reklamador ka lang. Yak amo kas tao na gaya mapampannog mo. Gapo di stress mo dito'y balay. Kastamatan ka na kitanak ta. Kaniti ka papanunot iti aminin. Itak lang amawatan ti amin. No apay ka na yun ka asumanaw. Damambanog kagayam. Kat kasapulam ti tao at umngagkan ka. Anyan. Anyan na siyakpay nga asawam. Timang pampanaw ken ka. Tunggal agibaga ka kanya. Sorry, Maricel. Sorry, asawa. Kumusta ka, Danilo, anak? Okay lang, nanang. Nga mamuyo.
Itakla nga maawatan ni Maricel. Nay, anya ti kayat mo asawan? Tiamok, bungangera ken reklamador lang ta asawak. Tiamok idi, kaya't naklaang apaungten. Ngamjak nakita ti bambannog na. Pudno na bambannog ak mati ti trabaho. Ngam nakarakaro pa'y gayam ita asawak. Ay, Danilo, anak. Diyak mo, akas tao na gayam mabambannog na kadagitan nakme. Kastamatan kadagiti inaldaw at trabaho dito'y balay. Kan iti kapapanunot, no kasano apanayan na ti budget mi iti inaldaw. Kaya't ko iti tinaulimag, nanang. Iso tunggal sumangpeta ka sumanaw. Pampanawak. Ngamita. Awanan. Naulimagan ti balay. Awanan ti sumanaw. Awanan ti kanayo namang palagip kanyak. Awanan ti agong ungat. Kat itakla ang anapanagnakan. Asaan gayam at ti kinaulimag ti mangted itital na ti panunot ko. Ngamin, ti kinaulimag ang mapaspasama kita. Kat kasukat ti tao, adyak inikan iti patag iti si bibiyag pa'y. Anak. Numabalin lang kumangay sublik ti napalabas, nanang. Numabalin lang kuma. Ikarik adum ngagakon iti asawak. Tulungak iti amin nga ramidan na. Kandya akon pumanaw no kasjay asumanaw. Ngam, awanan, nanang. Naladawan ti amin. Sapay ko matagbalin nga adal daytoy ken ka, Danilo, anak ko. Nanang, Isu akabayatan akadwa wenno kadenden na tayo pay dagiti tao nga ipatpatag tayo. Sursurwan tayo kumati dumngeg ken mangawat kadakwada. Sakbay amaladaw ti ame. Numay kanak laeng kuma iti panawen tapno mangisubli iti napalabas. Aramidak tapno makadanakbay ti asawak. Ket no bilang mapasamak dayta, saan kon apanawan daytoy, tunggal kasjay asumanao. Dumngeg akon akanayon ken kuana, awatek ti sitwasyon na. Kang runaan iti amin, tulungak iti inaldaw at trabaho ken panangasikaso na kadagiti anak mi. Ngaman yan, ta saan metten amabalin. Nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Awan ti daduma anabati kanyak ita no saan ati panagbabawi. Kadagiti padak anaasawaan, wenno uray asino pay nga ipatpatagyo iti biag nga agrikreklamo wenno sumanao, sakbay aliklikan wenno i-judge yu ida, sursurwan yu pay ida nga awatan, no apay akas jayda. Tano maminsan ti tao nga ammo tayo apasig a reklamo laeng ket gapugayam iti bannog ket kasapulan na laeng ti pangibagaan na iti dagensen wenno stress na. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo Danilo. Ken ka pagayam Danilo. At datay pagsasao ako nana, santum laeng makita ti kinapatag ti maysa a tao, no awanan daytoy iti imatang mo. Makapaladingit laeng, ta iti panawen wenno sitwasyon mo ket kinasapulampay a mapukaw mo ti asawam, sakbay a maamiris, ken maawatam amin arigat ken sakripisyo na. Ita taawanen, awan metten namnama wenno panawen pay a maisublim tinapalabasen. Sapay kuma, taag serbi nga adal daytoy ken ka, kastametan kadagiti makangeg.
Isu a kabayatan akadwa tayo pay dagiti ipatpatag tayo iti biyag, sursurwan tayo ti dumngeg. Mangawat, mangtulong, kan mangiparik na kadakwada no kasano ti kinapatagda kada tayo. Tano maminsan sa tayon tulaang makaamiris no naladawan ti amin. Katawanan da dumapay a maaramidan tayo no saan apasiglatan a panagbabawi. Alakastan pagayam Danilo, kat pagyamanak unay ting kapanagsurat. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iting kay panagdangag.